Hola queridos amigas y amigas de YouTube, ¿cómo están? Espero que tengan un precioso día. El día de hoy me comunico con ustedes a través de este video para enseñarles ejercicios para las tensiones de la articulación temporomaxilar. Una vez que usted tenga el diagnóstico por el médico, por el odontólogo, de la situación que tenga en ATM, el osteópata lo puede ayudar en lo que es toda la relajación y la alineación estructural. Tenemos que tener en cuenta que cada persona tiene una realidad diferente, una historia clínica diferente y para cada uno es un tratamiento diferente. Pero hoy quiero acercarles un ejercicio que puede ser útil en general. Por supuesto, como dije antes, hay que tener en cuenta cada situación personal. Y ahora vamos a los ejercicios. Un ejercicio es con un bajalengua o con un palito de helado para hacer los helados de agua. Entonces el paciente se tiene que poner el palito en la parte de arriba de la articulación temporomaxilar sobre los dientes, por la parte inferior de los dientes superiores. Así. Respirar tranquilos y tienen que ir haciendo este movimiento. Primero, hacia adelante y hacia atrás. Luego, hacia los laterales. Los dientes inferiores van a apenas como deslizarse sobre el palito, suavecito, para que le dé como la orientación, ¿no? Y luego, círculo. Ese es uno de los ejercicios. Respirando, relajando el cuello, con la pera hacia un lado, hacia otro, para relajar toda la zona del cuello. Respirar profundo, relajarse. Cuando hagan estos ejercicios pongan o una fuentecita de agua, como tengo acá, o música. También pueden hacer este ejercicio dejando la lengua relajada en la base de la ATM, suavecito, hacia abajo, para mantener toda la relajación. Y otro ejercicio para la parte interna, con un cepillo de dientes, van a deslizar por la cara interna de la boca. Entonces van relajando. Y en la base de la lengua. El cepillo de dientes tiene que ser blandito para que no les duela. Bueno, de esta manera, con estos 3 ejercicios, más los ejercicios de relajación, llevando la cabeza adelante y relajando bien el cuello y respirando, van a lograr una relajación cotidiana de su ATM. Entonces, los ejercicios son sumamente importantes en conjunto con lo que el médico les esté diciendo, el odontólogo, y la osteopatía, por supuesto, que es una terapia manual y colabora en la ATM para, si llega a estar desplazada o fuera del lugar, se la relaja. La ATM tiene relación, porque está en el cráneo, con toda la columna vertebral. Entonces la osteopatía trabaja la globalidad, que es el concepto que venimos ya conversando, platicando en todos los videos, el concepto de unidad. Y entonces cuando ustedes van a un osteópata les va a trabajar todo el cuerpo, todo el eje, incluido el ATM. Y estos ejercicios son para que ustedes hagan en su casa y que cuando han pasado alguna situación de estrés durante el día y luego, por ejemplo, se dan una ducha de agua caliente, respiran profundo y hacen estos ejercicios para
sostener y volver a una relajación, que no se acumule muchos días la tensión. Entonces, si están usando ya una placa, los hacen antes de irse a dormir para que también la placa haga mejor efecto. Y aquellos que estén con este problema vayan a consultar a un odontólogo para que les dé la placa de relajación, y también pueden consultar a un osteópata para que los ayude con la terapia manual. Como sabemos, vuelvo a repetir en otros videos, lo que diferencia la osteopatía de otras terapias manuales es la percepción, el diálogo de la mano del osteópata con los tejidos del paciente, percibiendo el movimiento respiratorio primario, el aliento de vida, el soufflet de la vie en francés. Bueno, muchísimas gracias por escucharme, y eso es una pasión para los que hacemos osteopatía, y compartir con ustedes lo que hace diferente la osteopatía de otras terapias manuales. Escuchar el aliento de vida, el movimiento respiratorio primario, el diálogo con los tejidos. Muchísimas gracias. Si les gustó pueden poner un like, suscribirse a mi canal, y que tengan un precioso día. ¡Chao!